Mais il est malade, c'est pas un anti-KD. J'ai peur qu'il y ait des mecs qui cassent ça. Casse-toi, connard. Je le tente. Attends, ouais, reste. Oh non, laisse. Eh, mais J'ai après, double invaincu, il est nul. Enfin, il est low. J'ai triple invaincu. 16 pour Sandy. Mais tu sais qu'il y a un moment de remplace. Pour les. Voilà, oui. Pour les émeraudes mid. On est pas en champ encore. Mais quoi, mais ah oui, mais. Mais pourquoi Ouais, je fais je suis gros pas bas. Pas bas, moi. Oh, c'est chiant là. J'ai eu une lapino devant, j'ai eu une lapino à gauche. J'ai double wallcraft, je l'ai défoncé.